W łóżku leży umierająca kobieta i woła swojego chopa. Mężu, co? Wiesz co, podzi no tu, bo ja jeszcze przed śmiercią miałabym do ciebie taką prośbę. No to godej, bo ja by chciała, żeby ta następna po mnie baba nie chodziła w tych moich kieckach i w tych bluzkach i w tych szczewikach. Możesz mi to obiecać? No, obiecuję, no, żadna sprawa, no, oczywiście, ale możesz mi przysiąc, że tak będzie. Przysięgą nie ma sprawy, ale na pewno tak będzie. No oczywiście, a poza tym, no, one się to i tak nie przyda, bo ona nosi 3 numery mniejsze.